Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang oras niya itong mga tugang, alas 12 in punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na udto mga tugang, Martes ngunyan, petsa 11 sa bulan ni Marso 2025, ini ang Bareta alas 12. Asin ako po ang magiging sa indong tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Headlines sa sindarakulang mga bareta sa lado lokal. Pinal na desisyon kang Regional Tri-Party Wages ang Productivity Bicol Board manungod sa posibleng aumento sa sweldo sa pribadong sektor na ipapaluwas sa Abril 5. Tree pruning sa probinsya kang Albay, pinuuna ng unya na aldaw kang APSIMO katuwang an malain-lain na opisina asin ahensya de gobyerno. Sa lado nasyonal, vote buying. Nakatago sa ayuda sigon kay VP Sara Duterte. Malacanang kinuntestar ang alegasyon ni VP Sara Duterte na binayaan siya kan gobyerno. Sa iba pang bareta sa ibang nasyon, Pope Francis matinirman giraray sa ospital maski nakarahay na ang salud kaini. WNBA star Sabrina Ionescu mainit na sinabat sa nasyon. Sa Abril 5 pa maaaraman asin ipapaluwas ang pinal na desisyon kang Regional Tripartite Wages sa Productivity Board Bicol manungod sa kantidad kang posibleng aumento sa sweldo kan mga empleyado sa pribado asin mga katabang sa harong sa Bicol Region. Ini ang informasyon na nakuha kang DZGB News sa ginibong public hearing kasuhapon sa Legazpi City kung sain hinagad na sa labor sector na itaas sa 7,000 pesos ang sweldo kan mga katabang hali sa presenteng 5,000 pesos. Mientras sa lado naman kang mga employers, sinabi ninda na nasa sabutan ninda ang kahagadan alagad. Kaipuhan na ikonsiderar ang kapasidad ka mga nagnenegosyo dahil sa naglangkaw ang operating expenses alagad, mantenido ang sa indang income. Pinunaan na ang tree pruning kan Albay Public Safety and Emergency Management Office, katuwang ang Albay Electric Cooperative o ALECO Department of Environment and Natural Resources asin Provincial Engineering Office sa probinsya kan Albay. Segun ini kay APSIMO Head Engineer Dante Baclao kung saan iinuton ninda ang pagputol kan mga sanga ning kahoy na nakakaulang sa tinampo sa mga lugar ning Tercer Distrito kan Albay asin isusunod man sa segundo asin Premier Distrito. Sa lado naman kan ALECO, kasabay ka nasabing aktibidad, magkakaigwaman sinda ning clearing sa mga primary line kang kuryente. Sinabi ni Engineer Baclao na ang tree pruning ang nakatalaan na magdurar sagkod sa bulan nin Hunyo 26. Anbare ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ipapairarom sa random drug testing ang mga empleyado kan lokal na gobyerno kang Tabaco City sa masunod na aldaw. Ini ang pahayag ni Nurse Tin Bongat kan Tabaco City Anti-Drug Abuse Council kasabay kang ginibong regular na flag raising ceremony kasubagong aga sa syudad. Segun kay Bongat, katuyuhan kaining masiguro na wara nin empleyado sa LGU ang nagtatrabaho na sa irarong kang impluensya kan illegal na droga asin para man marilisar ang drug-free workplace.
Naglalaob si Bongat na matatapos ang testing sa laog ng sarong bulan asin pigpaplano man na darahon ang parehong aktibidad sa mga barangay sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pagkatapos kan eleksyon sa Mayo 12, mahanap na ni espasyo asin paagi ang Commission on Election Ginubatan para ma-dispose ang mga tarpaulin asin election paraphernalia na nakonfiskar rinda kang ilansar ang Operation Baklas kan nakalihis na mga semana. Ini ang pahayag ni COMELEC Ginubatan Election Officer Rodolfo Ramirez sa DZGB News dahil sa nakatambak na sa likod kang parte kang sindang opisina ang mga posters man pang piglalauman na madudugangan pa dahil sa pagpuon naman kang kampanya para sa lokal na level sa Marso 28. Nangapudan man si Ramirez sa mga kandidato na magsunod sa mga polisiya kan komisyon lalo na ang tamang sukol asin tamang lugar na dapat bugtakan kaini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Nagtatangro niya ng Land Transportation Office Legazpi ng libreng theoretical driving course. Ini ang pinag-anunsyo kang nasabing opisina kung saan bukas ini sa mga Legazpeño asin sa publiko na interesadong mag-adal asin makakuha ng certificate bilang saro sa mga requirements sa pagkuha ng lisensya. Para makarehistro sa serbisyo na ini, dapat na personal sindang magduman sa opisina para isumitir ang kaipuan na dokumentos aron pang kopya kang PSA birth certificate, kopya ng valid ID as in marriage certificate para sa mga babae. Maigot tindang pig-implementar ang dress code kung saan bawal ang mga nakasuulog ng sleeveless, nakasando, shorts asin nakatsinelas. Ang libreng theoretical driving course ang gigibuon sa Marso 18 asin 19 alas 8 nin agas sagkod alas 5 nin hapon. Nadakop na kan mga Hatod sa Indukan. Plemex. Municipal Police Station ang tulong persona nagbayular sa Presidential Decree 1602 o ang dahil sa pagsusugal. Sa informasyon na ipiniluwas kang Albay Police Provincial Office, ang dae pinangaranan na suspect ang may eksistidong warrant of arrest na may petsyang Pebrero 18, 2025 na ipiniluwas kang Municipal Trial Court 5th Judicial Region Ginubatan Albay asin na sa 36,000 ang pinagrekomendar na piyansa sa kada saro. Sa presente ang suspect ang nasa kustudyo na kanasabing hepatura para sa magkanigong proseso asin dokumentasyon. Inumaw naman ni Albay PPO Provincial Director Police Colonel Julius Ananuevo ang makaskas na aksyon kang hepatura sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag ang hepe kang nasabing estasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa Giraray, magkakaigwaning kadiwa ng Pangulo sa Ligao City sa Biyernes, Marso 14 sa City Pavilion. Ini ang pinag-anunsyo kan lokal na gobyerno kan Ligao kung saan parehong aktibidad ang gigibuhon sa Marso 18 sagkod 24 bilang parte kan ika-24 taon na anibersaryo kang cityhood kang syudad. Objeto kang programa na magtaon ning dugang na kabuhayan sa mga lokal na paraoma asin negosyante. Ang publiko ang pwedeng magbakal ng baratong bagas, mga gulayon, asin mga produkto kan mga paraoma, para sira asin micro, small, and medium enterprises na magpapartisipar digdi. Binuwian na kan 48 na olive Ridley turtle hatchlings kan mga personahes kan Provincial Environment and Natural Resources Office Sorsogon sa baybayon na sakop kan Barangay Lupi, Prieto Diaz, Sorsogon kan nakalis na aldaw. Sa informasyon na ipinaluwas kan Department of Environment and Natural Resources Bicol, tulos na narespondihan kan mga tauhan kan Conservation and Development Section kan Penro Sorsogon ang report manungod digdi. Ipiniliwanag
ipaliwanag kan DNR Bicol na ang olive ridley turtle ang klasipikadong critically endangered species sa irarong kang DNR Administrative Order number 2019-09. Katakod kaini sa giraray nangangapodan si DNR Bicol Regional Executive Director Francisco Milla Jr. ang komunidad na tabangan sinda sa paagi kang report sa saindang mga opisina en kasong may mahiling na mga wildlife species sa saindang lugar. Nakapag-distribuer na ang Department of Social Welfare and Development Bicol ng tabang na maabot sa 1 milyon pesos na kantidad ng mga pamilya sa Pulangi Albay na apektado kan shear line. Segun sa DSWD Bicol, sobra sa 1,300 na pamilya sa Barangay Punso ang natawan ng tabang makalihis ang pirang semana na nagpaparauran na namamatean sa probinsya. Siniguro man ni DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio ang kahagada ninda na magpataoning asistensya sa mga Bicolanong apektado kan malain-lain na sirkumstansya lalo na kan kalamidad. Sobra na sa 3,000 na mga disadvantaged workers sa Camarines Sur ang nakaresibi na kang sa indang sweldo sa irarong tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD. Kan Department of Labor and Employment Bicol sa nakalihis na semana. Segun sa Dole Bicol ang aktibidad, ang pinanginginutan ni Dole Secretary Bienvenido Laguesma, Undersecretary Attorney Benjo Santos Benavides, as sin iba pang opisyal lokal na ahensya sa rehiyon. Sa mensahe ni Laguesma, sinabi kay ni na ang programa ang bako sana ang manungod sa sweldo kundi tabang kang hensya para sa mga obrerong Bicolano na nangangaipo as sinadidipisilan sa saindang hanap buhay. Mga tugang premyerong parte po iyan kang sa tuwing Bareta alas 12, sa Bareta Nyato sa lado nasyonal iba pang nasyon as iba pa pakatapos kaini. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga nang padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131, ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na padi. Makanta na ako. 131, ako Bicol Party List. 131.
Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at tama na ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwa. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. The best deals, the best savings await you at the Metro Department Store Sidewalk Sale. March 14, 15, and 16. Up to 70% off on selected items. At the department store, get additional 10% off for MRC card members. MRC exclusive bargain treats. Save as much as 50% with a minimum purchase of 2,000 pesos at the department store. At the supermarket, exclusive to all MRC and MBC members. Free gift with purchase. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 213154 Series of 2025. Sa Bareta Niato sa Lado Nasyonal, ipinihayag ni Vice President Sara Duterte na naging lehitimo na ang vote buying sa Pilipinas sa paagi kang ayuda. Sinabi niyang uminabot ng unyan ang porma kang tabang pinansyal o ayuda ang pagbakal ng boto kaya nagpapagirumdum siya sa mga botante na dai ipabakal ang boto. Hinagad man niya sa mga botante na ugido ning marhay ang mga nagiging pangako kan mga kandidato asin kung nautob man kang mga ini. Kinuntestar kan Malacanang ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na binayaan siya kang gobyerno sa hampang kan mga hagyat na kinakaatubang kainingon niya na partikular na nakapendyenteng impeachment process. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na garong gustong palawason kan Vice Presidente na piga-api siya kan administrasyon mantang nasa sa iya ang gabos na pagkakataon tanganing simbagon ang isyong pigagapo sa iya. Sa issue kan budget kan Office of the Vice President and OVP, sinabi ni Castro na tinauan ang Vice Presidente ng pagkakataon para idepensa ang pigahagad na budget pero nagmamatagas ini. Tinawanin doon ni Castro na si VP Sara ang nagpabaya sa gobyerno, suhay sa gustong kaining paluwason sa publiko asin sa iyang mga supporters. Magigirumduman na sa pagtaram ni VP Sara sa pagtiripon kan mga OFW sa Hong Kong, nagpasalamat siya sa suporta kan mga OFW asin digdi niyang sinabi na binayaan siya kan bilog na gobyerno ang opisina kan Vice Presidente. Pogol na kan Philippine National Police si dating Presidente Rodrigo Duterte. Dinaranaman si Duterte sa Kalayaan Hall sa Villamor Air Base, makalihis ang pag-abot kaini sa nasyon. Enot nang nakaabang sa naiya sina Philippine National Police General Romel Maribil, asin Criminal Investigation and Detection Group Chief Police Major General Nicolas Torre III para sa pag-abot ni Duterte. Ngunya na aldaw ang paguli sa Pilipinas makalihis na magpasiring sa Hong Kong kang nakalihis na semana. Mahiling ngunya na Marso ang primerong total lunar eclipse poon kang 2022. Segun sa NASA, ang bulan maagi sa anino kang Earth na marisulta sa kolor na pula na pigapod na blood moon. Sa Marso 13,
Nabanggi o Marso 14 na maaga, depende sa time zone. Dagdag pa kang ahensya na magiging visible sa Earth's western hemisphere ang blood moon. Ansarong lunar eclipse nangyayari kapag ang aldaw, Earth as in bulan, iyo ang nakalinya. Tanganing ang bulan makaagi sa anino kang Earth. Sa total lunar eclipse, ang bilog na bulan nasa laog kang pinakamadiklom na parte kang anino kang Earth, napigaapod na umbra. Kapag ang bulan nasa laog kang umbra, minalataw ining red-orange. Tigdisganar kang Malacanang bilang officer in charge kang Department of Information and Communications Technology o DICT. Si Undersecretary Paul Joseph V. Mercado. Ini anunsyo kan palasyo nagkapirang aldaw matapos kumpiraron ang pag-resign ni Secretary Ivan John Uy. Si Mercado ang presenteng USEC for Special Concerns kan DICT. Sigun kan Palace Press Officer Attorney Claire Castro, wara pang nanambitan na rason kung nata naglusad sa pwesto si Uy. Bako senyales ng pagkadesperado ang pagpapautang kang gobyerno ng rice stock sa local government units o LGU. Sa hampang ini kan diiton pa sa ng LGU ang nagpo-pull out kan sa indang rice stock sa mga bodega kang National Food Authority o NFA. Sa irarong kang food security emergency kang LGUs, ang pinakahirona na magbakal nin baratong baga sa saindang constituentes. Piglino kang Department of Agriculture or DA spokesperson na si ASEC Arnel de Mesa na nagpapautang ang gobyerno pero bako in a desperate move. Sinimbag man ni De Mesa na ang reaksyon hali sa agri-sector na naghahaadit na posibleng malugi ang NFA lalo na sa panahon kan mga kaipuhan kainin nin susyenteng o supisyenteng pondo tanganing makabakal ning paroy ang mga lokal na paraoma. Tinawanin doon ni De Mesa na bako ang NFA kundi ang food terminal ang mapautang ning baga sa mga LGU. Siniguro man kan DA spokesperson na DA malulugi ang FTI sa gigibuhon na pagpautang dahil government entity man ang makatransaksyon kaini. Sinabi man niya na magiging episyente ang siring na arrangement lalo na kung wala patulos ng pambayad ang LGUs. Sa bareta niya to sa iba pang nasyon, padagos ang pagiging stable kang kondisyon kang salud ni Pope Francis. Sigun sa Holy See Press Office, na maski nagrarahay ng kamugtakan kang salud kang 88 anyos na Santo Papa, mantinido manggiraray inina sa ospital. Naging parte man kang Santo Papa sa virtual session kang Korea Spiritual Exercises. Naging magayon man ang responde kan lawas ni Pope Francis sa pharmacological therapy. Dahilan digditi ng kasnakan mga doktor ang pagbantay sa prognosis kaini. Mapapadagos man ang saindang gigibuo na pharmacological treatment. Ang Romans Curious Spiritual Exercises pigigibo kada taon na nagpuon kan Domingong hapon sa Pope 6 Hall na pinanginginutan ni Father Roberto Pasolini, ang preacher of Papal Household. Sa bareta niya to sa lado ng sports, mainit na sinabat ka mga basketball fans sa WNBA star Sabrina Ionescu. Ultimong nagbisita ini sa nasyon ka nakaging 7 taon bilang student athlete kan University of Oregon as in bilang miyembro kan Team USA sa FIBA 3x3 World Cup 2018 sa Philippine Arena. Ipinahayag ka ini na nabigla siya dahil sa mainit na pagresibi sa iya. Nagkondukta man ini nin shooting drill sa mga basketball fans sa syudad kan Taguig. Ang 5'11" New York Liberty Guard naging primerong overall pick kang 2020 WNBA draft. Nasa nasyon ang basketballista para sa promosyon kang sarong sports brand sa laog ning tulong aldaw. AquaSense 2 Pro ang apod sa imbensyon kang Estados Unidos sa primerong robot na may kakayahan na maglinig sa swimming pool ning solo. Nagagamit ini sa 5-in-1 robotic system as in komprehensibong cleaning capabilities kaya kaining linigon ang palibot kan pool. Mga agihan ng tubig, lanob asin salog asin may kakayahan ni i-purify as in linigon ang tubig digdi.
Pwede ning igigamiton sa laog nin 11 oras. Ang AquaSense 2 Pro ang pwedeng mabakal sa Amazon sa kantidad na $2,499 US. Istoryang naiiba. Sa tuyang special story, sarong pidaso ng Flaming Hot Cheeto anaulman ning sarong Pokemon character na si Charizard ang pinabakal sa sarong auksyon na kantidad ng $87,000, 840 o katumbas ning sobra sa 5 milyones pesos. Segun sa Golden Auction House, nagpuon ang bidding sa $250 kan Pebrero. Ang 3-inch na Cheeto na inapod na Cheetozard ang ibinugtak sa custom Pokemon style card. Naging viral ini sa social media kan 2024 dahilan para maglangkaw ang interes nin mga kolektor. Ini ang pinakamahal na pidaso nin tsitsirya sa istorya. Marso 11, 1966 kan binangga ang apat na mountain province. Ang mountain province kung saan Bontoc ang kapital, La Trinidad ang kapital kang Benguet, Tabuk naman sa Kalinga Apayao asin Lagawe naman sa Ifugao. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DZGB News Base sa nakalihis na 6 oras sa pangaran ka mga nagsurat kan bareta na ipinapamayuhan kan sa tuyang news manager and news director na si Sir Mar de la Cruz, kaiba sina Miss Angel Mustasa asin Miss Jenny Matthew Baleran, sa lado teknikal katuwang tadyan si Sir June Napoles and si Ronald Baldo. Niyaon man sa DZGB Social Media Department si Miss Shara Leron asin Mr. Jerome Nico Marines ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa, kan Megaforce Patrol asin sa pangaran, kan mga nag-aantabay sa DZGB News Facebook page, DZGB YouTube channel, DZGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, ako po ang naging sa indong tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Thank you for listening. Happy lunchtime everybody. God bless po. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration,